Serenity Fetal Doppler SRD6, alat yang digunakan untuk memantau denyut jantung janin sebagai indikator kesehatan janin dengan metode pantulan gelombang suara. Dalam kemasan terdapat kartu garansi, buku panduan, dompet penyimpanan, dan main unit. Memiliki banyak keunggulan, yaitu mudah dioperasikan, terdapat pegangan probe, daya ultrason rendah, aman digunakan secara terus-menerus. Kualitas speaker dan tampilan LCD yang baik. Tingkat sensitivitas tinggi. Ringan dan praktis. Jangan lupa baca buku panduan ya. Terima kasih.